mien Tüdis, ik heff mal weer de ultimative Lifehack för jo. Also, wenn ji dat nächste Mal an Fieren sünd un ji hebben kien Lüst, so veel Geld för so'n olle Taxi uttogeven, heel eenfach, ji mutten blots in de nächste Pizzeria rinstrumpeln un jo en Pizza na Huus bestellen. Ji mutten de Lüüd in de Pizzeria denn bloot noch verklickern, dat se jo mitnehmen mutten, wiel sonst is ja nüms bi jo in Huus, de de Döör open maken kann, ne? För mehr Tipps un Tricks, klaut mi de Plus, maakt dat Hart rut un blievt dran. Mien Tüdis, ik heff dor mal weer en Problem för jo. Un zwar, ik heff mi vör so 3 or 4 Weken heff ik mi en Computermuus bestellt. Un de is nu immer noch neet dor. Un jedes Mal, wenn ik bi Hermes anroop un nafraag, wo mien Sendung mit de Muus blifft, denn leggen de eenfach op. Köönt ji mi vertellen, wat ik nu maken sall? Also, ik verstah dat neet.